Nō te tau 1985 ka tū te tuatahi o ngā kura kaupapa Māori, arā, ko te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae. 40 tau kua hipa i taua wā, ā, i tohua e ngā tamariki o te kura te huringa tau i te rā nei, arā, ki tētahi whakamaharatanga ki ngā whetū mārama i para i te huarahi kia tū ai te kura. He whetū mārama hoki kua whetū rangitia Ināianei, i tae atu a Mārena Mane ki te kura i te ata nei kia tahuri ake tātou. E whakanui ana i te onamata, e whakaohooho ana i te anamata. Kī taku ngākau ki te rongo atu ki a koutou ki te kite ngā tauira kua puta mai, tū Māori tonu ana. 40 tau ki muri whatu ai te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae mō te 70,000 tāra. E 15 ngā tauira, e rua ngā kaiako. I hoki aku mahara e rua wiki, haere ki te kawanatanga ki te ki te kī ki a rātou kei te whakatū kura Māori mātou. Ah, gee. Ana, ko tētahi o ngā raukura tuatahi o tēnei kura, ko Raikura Kahi. Koira te koanga ngākau e whakaako tonu ana tēnei tamariki, e poipoi tonu ana tēnei kura i ēnei tamariki, e morimori ana ngā kaiako, ngā whānau i ēnei tamariki, ā, e aroha nui rātou ki te reo. Kāre he ao i tua atu, ā, me te mea hoki, Ko au tēnā i a au i te kura. E hia nei tau ki muri. Kia puta ēnei tauira hei raukura, koinei a rātou tūmanako. Ko tāku tino hiahia te tākaro me aku tamariki, te mahi pēnei i a koutou, te mahi i ngā kamera. Kāre au te tino mōhio i tēnei wā, nā te mea he roa te wā kia whakaaro ahau, ka tū ahau hei aha. Ki te he kiripuaki. Ooh, he, he nui ngā mahi e ngākaunuitia ana e au. Ko tētahi, tērā pea, kia tū he kaitōrangapū pēnei ki a Hana Rāwhiti, te mea ko rātou tērā e tū ana hei māngai mō te iwi Māori, ā, mō te rangatahi anō hoki, nō reira, tērā pea koia tētahi ara pai hei whai māku. Ko tētahi āhuatanga e tino ngākau nui ana ki ahau, ko te, ko te tā, ko te tāmoko, ko ngā mahi toi, āe. Ko tētahi, ko te noho hei kaihautū waka rererangi, āe, kei tua noa atu tēnā. Hoi anō, hoi anō, i tino whakapono au, tērā tētahi wā, ā, ka noho au i roto i te tauā rererangi, ā, ko au te kaihautū i tētahi o ēnā rererangi. E 40 tau i muri mai i ā te kura e titiro whakamua ana, ka ū tonu ki te kaha o tōna onamata. Mārena Mane, Te Karere.